La hora. La hora. El minuto. El minuto. El segundo. El segundo. ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? ¿Me puede decir qué hora es, por favor? ¿Me puede decir qué hora es, por favor? Es la una. Es la una. Son las dos. Son las dos. Son las tres. Son las tres. Son las cuatro. Son las cuatro. Son las cinco. Son las cinco. Son las seis. Son las seis. Son las siete. Son las ocho. Son las ocho. Son las nueve. Son las nueve. Son las 10. Son las 10. Son las 11. Son las 11. Son las 12. Son las 12. Es mediodía. Es mediodía. Es medianoche. Es medianoche. Son las 2:05. Son las 2:05. Son las 2:10. Son las 2:10. Son las 2:15. Son las 2:15. Son las 2:20. Son las 2:20. Son las 2:25. Son las 2:25. Son las 2:30. Son las 2:30. La mañana. La mañana. La tarde. La tarde. La noche. La noche. La estación. La estación. Las estaciones. Las estaciones. El invierno. El invierno.
Hace frío en invierno. Hace frío en invierno. La primavera. La primavera. Hay flores en primavera. Hay flores en primavera. El verano. El verano. Hace calor en verano. Hace calor en verano. El otoño. El otoño. Las hojas se caen en otoño. Las hojas se caen en otoño. Los pronombres personales. Yo. Yo. Tú. Tú. Usted. Usted. Él. Él. Ella. Ella. Nosotros. Nosotros. Nosotras. Nosotras. Vosotros. Vosotros. Vosotras. Vosotras. Ustedes. Ustedes. Ellos. Ellos. Ellas. Ellas. La hora. La hora. El minuto. El minuto. El segundo. El segundo. ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? ¿Me puede decir qué hora es, por favor? ¿Me puede decir qué hora es, por favor? Es la una. Es la una. Son las dos. Son las dos. Son las tres. Son las tres. Son las cuatro. Son las cuatro. Son las cinco. Son las cinco. Son las seis. Son las seis.
Son las 7. Son las 8. Son las 8. Son las 9. Son las 9. Son las 10. Son las 10. Son las 11. Son las 11. Son las 12. Son las 12. Es mediodía. Es mediodía. Es medianoche. Es medianoche. Son las 2:05. Son las 2:05. Son las 2:10. Son las 2:10. Son las 2:15. Son las 2:15. Son las 2:20. Son las 2:20. Son las 2:25. Son las 2:25. Son las 2:30. Son las 2:30. La mañana. La mañana. La tarde. La tarde. La noche. La noche. La estación. La estación. Las estaciones. Las estaciones. El invierno. El invierno. Hace frío en invierno. Hace frío en invierno. La primavera. La primavera. Hay flores en primavera. Hay flores en primavera. El verano. El verano. Hace calor en verano. Hace calor en verano. El otoño. El otoño. Las hojas se caen en otoño. Las hojas se caen en otoño. Los pronombres personales. Yo. Yo. Tú. Tú. Usted. Usted. Él.
él, ella, ella, nosotros, nosotros, nosotras, nosotras, vosotros, vosotros, vosotras, vosotras, ustedes, ustedes, ellos, ellos, ellas, ellas,